FM 98.9, cubriendo varios tópicos den e espectro di autismo y tambe pafó di e espectro. Cu diferente invitado y tambe noticia den top 3 and more. Creando mas visibilidad, concientisacion y inclusion na nivel local y internacional. Boso nan ta cla? Laga nos cuminsa! Yes sir, nos ta bibo y en directo for di Cool FM na Cumaná pa e di cuater temporada di Stima un Autista! Bon dia nochi tur, ami ta Byron Nasir, mi ta hopi contento cu nos ta aki na Cool FM na Cumaná pa ta cu nos di cuater temporada di Stima un Autista. Manera boso sa, mi ta tin bisti den pèchi di Fundashon Autismo pasobra awe nos ta den pleno karnaval awe den Cool FM 98.9. Ami ta Byron i esaki ta Stima un Autista. Nos tin dos guestnan ku ta di Fundashon awe huntu ku nos den e studio di Cool FM 98.9. Pero promé ku nos kuminsá ku e show nos tin informashon importante riba Nos plannan di New York City cu ta tuma lugar na April. Nos tin nos date set for di UN, for di e organizers y pa nos. Nos tin nos flight plan set. Nos ta bay depart dia dos di April cu nos ta bay procedente pa New York City for di Aruba Airport. Despues nos dia cuatro nos tin un evento di call to action di UN. Cu ta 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 na General Assembly Room na United Nations na New York. Y na mes momento nos tin e e art show cu cu nos guest cu nos por introduci aki rato ta bay ta drenta cu nos art pieces nan, fashion pieces sigur di rond di di henter mundo sigur. E ta un honor pa nos como representantenan di Aruba y Fundacion Autismo pa por di por dreta cu nos ta bay ta ready, steady and go pa loke ta UN NYC 2024. Sigur nos tin mas informacion debidamente na caminda di akinan den Fundacion Autismo su socials y tambe den Stima un Autista. Pero si nos ta bay tin un call pa tur e empresanan mas laat den show. Dus e empresarionan nos keda pendiente pasobra nos tin un message pa boso tur y nos tin algun goodies nos tin den studio. Bueno awor nos ta klap cu e show di awe djasabra 27 di januari 2024. Nos kere recomenda nos na tur cu si bosonan ta mirando nos audiovisual por base riba coolaruba dot com of tambe via e Fundacion Autismo Aruba su socials y tambe via Cool FM su socials, Facebook y YouTube. Awe nos tin dos guestnan den studio y nan dos no ta nobo, no ta comun, segun si bosonan ta mirando den Stima Un Autista. Y awe e capitulo ta bilingual, nos ta haci na Ingles y Papiamento, pa por acomoda e invitadonan di awe. E first guest on the show is my colleague ambassador, artist, and fun fact, she was my co-host during Stima Un Autista in the podcast era. I'm talking about Yeah, long time. I'm talking about Kay Quandus. Kay, would you like to reintroduce yourself? Hi, my name is Kay Quandus. I am 22 years old. I am an ambassador for Fundacion Autismo Aruba and also as Byron says, I'm an artist and I would be exhibiting in the call for action, call to action, sorry, in New York City. It's very exciting to see that you have grown up, of course, uh, for ambassadorial duties. And doing art is your passion, Kay. Yes. And I'm very happy for you. Happy, very happy for all of us at, Funda at Fundación Autismo. We are going to start to, to bring in the art pieces as well. If you follow Kay on her Instagram, on her art account, and Facebook, you can find her at K Art. K Art on Facebook, and she has revived her Instagram account, Art by Kay Quandus. Yes. So if you wish you could see her artwork, you can follow her on Instagram at Art by Kay Quandus and at K Art on Facebook. Thank you so much, Byron. Thank you. Alright, nos tin un otro, nos tin un otro guest cu ta hunto cu nos awe den show. Nos tin uh, Paola de Común den nos show. Dus Paola, bo por introduci bo mes? Uh, bon dia, bon dia na tur oyentenan di Aruba. Un feliz djasabra. Hopi contento. Mi nomber ta Paola Ambin Cosmo Garcia. Mi ta un mama y miembro di directiva di Fundacion Autismo. Cla pa um, comparti y um, ya, um, share un tiki akinan den show Google. Contento cu bo ta akinan hunto cu nos den Stima Un Autista. Tur ku nos ta den e toke di karnaval, nos ta bai hasi un Top 3 and More edishon spesial di karnaval. Ku loke ku a pasa den e luna aki bayendo den e periodo di parada. Nos por kuminsá ku e Top 3 and More. E fuentenan buská for di e Top 3 and More ta bin for di bintikuater ora dot com, adaptá for yours truly, Byron, segun di e artíkulonan di e luna aki. Ban kuminsá ku e parada di flambeu. Dia seis di januari a tuma lugar e inicio di e temporada di Carnaval 70 cu e tradicional Parada di Flambeu. Na e cabes di e parada, e mecha di flambeu a wordo senti pa e prome dor di pa e Prome Minister di Aruba den representacion di Minister di Cultura como tambe e Presidente di Smaak. Pero den pleno momento e parada a sufri un retraso dor di algun druk cu no tin documento na ordo. Mester menciona cu Smaak y KPA, cu personal a caba di mira Liliana Rasmijn den Sincerely Carolina Tuesday Takeover, a avisa tur grupo pa keur truck y trailer prome cu parada. Despues di algun ora e parada a sigui. E secuencia a bruha despues di e paro di polis pa control. Tambe mester a tuma nota cu tabata tin buraco na caminda. Polis a tap'e pa e parada por sigui. Sigur e parada a bin cu controversia, pero esaki no a stop ni stroba e ambiente di 9000 hende den nuebe grupo carnavalesco pa inicio di Carnaval 70. Seta den inicio di e parada di flambeu, awor sa ban pa e monarcanan di Aruba cu ta bay dirigi cu nos den e temporada di Carnaval. Prins y Pancho, reinanan corona den respectivo eleccionnan den Carnaval 70. Durante e luna aki a presencia eleccionnan di Prins y Pancho, reina infantil, hubenil y grandi y como tambe Señora Carnaval. E dia despues di fakel, dia shete di januari na Centro di Bario Brasil, e eleccion di Prins y Pancho a tuma lugar. Den infantil, Prins Kaya Pidi y Pancho Kaya Haña di Grupo Don Flip a gara den infantil. Oh, sorry. Sorry. No, sí. Se tin un poco problema cu e, e touchscreen. Sorry. Alright, nos a sigui. Um, Prins Show, Prins 70 y Pancho 90 sigur a gana juvenil y Prins Show y Pancho Time a gana den e eleccion di um, di Prins y Pancho den categoria grandi y den e adulto mi a comprende cu cu e ganador di e Prins y Pancho grandi tabata Prins Cap y Pancho E. Den eleccion di reinanan di Aruba su Carnaval e a tuma lugar na Entertainment Center. El a cuminsa den den eleccion di reina grandi, Señor Carnaval. Infantil y juvenil a cuminsa un poco laat door di contratiempo, pero si e evento a bay door. Pero mester tene cuenta cu nan tin un reglement cu pa medianochi mester a stop tur e muziek pa asina por cumpli cu e ley. Den infantil nos a haya sa cu e reina infantil di Aruba su Carnaval ta Zina Dijkhoff representando Noord. Den reina juvenil Jaylian Tromp a gana e corona representando ICG, Infinity Carnival Group y tambe Noord. Den eleccion di reina grandi e señora Carnaval tambe a sufri contratiempo den inicio pero a bay door. Geides Jansen representando TOB a bira e di 70 reina di Aruba su Carnaval. Tatiana Tromp di APP Oranjestad a bira señora Carnaval pa loke ta e Carnaval 70. Y den cuanto esaki nos tin Calypso, Roonmarch Infantil y Juvenil y tambe Tumba Infantil y Juvenil, mihor conoci como Tumberito, cu e carnavalnan a ser conoci tambe. Prome coleccion di reina di na Entertainment Center a tuma lugar e Festival di Tumba Infantil y Juvenil dia diosun di januari pasa. Ian Tromp a bira rey di tumba infantil cu su tumba Ba Flechami Curason. Mientras cu Jesenia Martinez a bira reina di tumba hubenil cu su tumba Den Nos Cos. E siguiente dia a toca turno na di Calypso en Romarch Infantil y Hubenil. Sigur, caminda den infantil, e Calypso King a cay nomber di Javion Besselink, of mihor conoci artisticamente como Jiv Mariachi, cu su Calypso Duna Nos Amor. Den Romarch Infantil tin un reina, Zaney, ACC, Versprei, ku su Romarch Colors a titulá ganador den kategoria Romarch Infantil. Den Hubenil, Ivy Ann Brown, Queen Ivy, a gana e Calypso Hubenil ku su Calypso Give Thanks and Praise. Y despues di a gana Tumba, Jetsenia, Queen Shine Martinez cu su romanch Arubian Sauce a gana romanch Juvenil. Y siman pasa na Abrashi Beer Bar Beer Garden a tuma lugar e Festival di Tumba grandi, e di 52 Festival di Tumba di Aruba su Carnaval cu sigur ta tin un poco controversia dor di un boycott, mester menciona tambe. E despues di 5 aña por fin Aruba tin un Reina di Tumba, danki na Gillian, Gillian Wester, cu fun fact ta mi docente di Burgerschap 2 na API. Sigur su Tumba Baranca Aruba resulta ganador y den categoria Tumba Loco nos shout out na Tyson Cruz cu a gana su tumba Pati cu su tumba Pati Camel. Ta hopi pero hopi loquito. Nos di Stima un Autista kier a felicita e ganadornan di eleccion tur e eleccionnan y festivalnan di Aruba su Carnaval y nos ta spera nan den nan venidero. Y mester menciona cu ta ayera tawata tin e Kaiso and Soca Monarch cu Cool FM proudly sigur ta cover esaki pa bosonan. Nan tin nan Kaiso Monarch King y tambe e e Groovy Soca King sigur. Pabia na e ganadornan cu sigur a resalta den e Aruba Kaiso and Soca Monarch Kaiso y Groovy Soca Finals. Pa awe nochi nos tin e final di Groovy Soca cu lo bay ta tuma lugar na Carnival Village. Sigur nos por scucha atraves di Cool FM den segmentsnan con e Power Soca Finals lo tuma lugar. Personanan esei tabata ta e top 3 and more di awe djasabra. Sigur nos kere bisa danki na tur esnan ku ta sigui nos riba Cool FM sea riba social media of tambe via coolaruba.com y tambe via e socials sigur na Facebook, na YouTube di Fundacion Autismo Aruba. Y tambe di e plataformanan di di streaming di radio sigur di TuneIn sigur tambe nos ta den. Si bo tin kier manda saludos por mand'e via 5946757 pa bo sa bo ta in cu nos durante e show di Stima un Autista. E temporada di carnaval sigur ta hopi alegre pa nos tur pero tin cu su contratiemponan. Awe den Stima un Autista nos por papia tocante di carnaval. Oh! Prome cu nos cuminsa, mi kier nos kier a haci un shout out na nos colega Carolina, cu ta presidente di fundacion cu ta actualmente na Hulanda, preparando pa bay Malta den e dianan aki pa e Mentoring Disadvantaged Youth di European Solidarity Corps. Manda bosonan tur a ripará sigur for di e ultimo capítulo di e di tercer temporada, Carolina a y Fundacion Autismo a accept haya acceptance for di European Solidarity Corps pa e Mentoring Disadvantaged Youth Training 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 na Malta. Sigur e ta un honor pa Fundacion Autismo pa por ta Den e training di European Solidarity Corps pa asina nos por ta mas prepará pa bai New York. Sigur, maybe den februari den Stima un Autista nos ta bai divulgá un tiki mas di recap di e European Solidarity Corps training ku nan ta endure i mucho mas. Dus keda al tanto a traves di Cool FM i Stima un Autista pa loke ta e recap di e training di European Solidarity Corps Mentoring Disadvantaged Youth. Pero si, nos ke bisa shout out na Carolina, nos presidente di Fundacion Autismo y colega di Cool FM cu ta na Hulanda por ta scuchando nos awor aki. Y nos ke bisa shout out tambe na Joanna cu ta den cu tambe ta na Hulanda y tambe na mi mama, mi wela cu ta na Aruba and so forth. Alright, pa nos cuminsa cu e conversacion di awe, nos ta cuminsa cu e prome pregunta di e show. E ta bisa como lo siguiente, Kico ta boso experiencianan durante carnaval? Primer, nos por cuminsa papia den Kay su perspectiva di chikito y awor ba den grandi. Despues Paola por contesta e pregunta aki como mama y despues mi ta papia cu mi mesun experiencia pa nos ta keep it fair. Kay, go ahead! Okay, so con mi ta cuminsa? When I was little, sorry my English, when I was little I was involved in a lot of carnival activities, especially because my family members they have like groups and stuff like that. But as you can see, like through the pictures and all through my experiences, that I didn't like it as much as I like it now when I am an adult. I think a lot of it had to do because I was undiagnosed and people didn't know that I didn't like all the loud sounds, I didn't like all the textures of the clothes, the sun, the heat, everything. It was very overwhelming at the time. I do not remember it, but I do see myself in pictures. But now, I think about 2 years ago, you could say, or was it a year ago, that I showed a lot of interest in Carnival. I liked the glitter, the makeup, everything was just so, so nice. And it was also because I kind of like know more about it and it's like part of my culture. It is my culture. So I wanted to be more involved. I joined, I just, I didn't join. I was like a part, like at the sides, like seeing the parades and going to the elections. It was so nice. And now it was my first time going into Fakkel, and that was very, very fun. I went with my friends, and one thing I did was because of the loud noises, I put earplugs and headphones like on my head, and it helped incredibly. So yeah, that's what I did, and I also made sure that my costume, like the shirt, was not too heavily decorated, so it itches my skin and stuff like that. So yeah, that's what I did. Yeah, indeed. It is not easy for an autistic young adult or everyone during this carnival season. And we will get to that tips, of course, the protecting your sound, your ears later in the show. All right, Paola. Bon dia. Well, di mi perspectiva como mayor, wak e experiencia di Kate a lagami realisa cu presion mi tabatin des pa mi interesa su mes den carnaval. Pasobra ya e ta nos cultura tambe. Pero then again mi mester a hold y warda te na su tempo. Dus esaki mi ta corda, ya, el a bay un speelschool, nan ta haci actividad di carnaval, mi ke involucra e den carnaval, pero mi ta wak e ta reject. Dus mi a warda mi tempo, mi a warda su tempo, tiki tiki, m'a cuminsa, bo sa, involucra, mustra cosnan, mustra cu ta hopi leuk, pero lag'e na su tempo. Dus anos como mayor mi ta kere mester para un rato y respeta e deseonan di e yiu. Anto ya, mi ta kere e prome experiencia di carnaval ta tremendo. Dus el a make, el a bay den carnaval, el a bisti su paña, hopi contento. Mi ta corda cu nos mester bay tres parada, dus Noord, San Nicolas y Oranjestad. El a bay tur tres parada. Mi a make sure cu el a come bon, dus cu m'a hiba su snacks, pasobra locual nan tata parti tambe durante parada, no tata algun comida cu e tabata come, dus mi a zorg pa mi hiba su mesun snacks. M'a lag'e descansa pa e next day y m'a purba wak si por ta e lo por a make pa e next day, pasobra tin dos parada tras otro. Desde e punto akinan e ta importante pa manera cu parada caba, laga nan muchanan descansa, come bon, anto wak si nan ta prepara pa e siguiente dia. Y si bo bisa na e siguiente dia, mitar di e parada, el a bisa cu "Hey, el a, mi no kier", gewoon ban abandona e parada y nos ta bay cas. Dus di mi experiencia, mi tata hopi m'a struggle hopi na cuminsamento, si, berdad, pero despues cu m'a cuminsa comprende kico ta pasando cu mi yiu, y ora m'a cuminsa bay poco poco. Pero ami ta un persona cu ta gusta hopi carnaval. Well, mi sa cu bo ta gusta tanto den carnaval, cu ta gusta carnaval. Mi tambe ta gusta den carnaval tambe, ora mi ta chikito. Well, awor dan mi vertel di mi mes experiencia. Mi ta bin castiga cu mi contesta, no? Sorry, mi ta bin castiga cu papel. Pero mi ta mas environmentally friendly cu e tablet. Pero mi bisa, pa no haci switch, mi ta haci e castiga pa mi contesta, no? So mi mama a contami cu mi a nace par di dia prome cu parada grandi di carnaval. Esey den carnaval 46, na 2000. Ora mi a cuminsa cana, nos tabata para banda di Royal Plaza, paso tabata tin menos hende. Pero mi no tabata sinta keto. Mayoria biaha mi no tabata wak parada full. Mi ta pidi pa bai kas. Tiki mas grandi, entre kuater i sinku aña, mi mama tabata pidi pa bai Hebe Hebe, e ta un evento di di karnaval, pero helaas e aña aki nan no ta bai dor. Pero mi ora di drumi a kuminsá. Sigur, kana mei ora i bai kas. Ora ora di drumi tabata ocho or. Mi mama tabata pone earplugs i e baha ku mi. Na Hebe Hebe. Nèt ocho or ora e kuminsá. Kana mei ora i despues bai kas. Ora di yega kas, mi a pika soño kaba. Den basisschool nos tabata tur mei na e youth parade. Mi tabata sign up mi mama pa bai ku mi, dal mi earplugs i gosa di dje. Leidstersnan tabata wanta nos leu di e speakersnan, pero awor ku mi ta grandi mi interes a baha pa karnaval. Sigur mi interes a baha dor di e e ruimte, e e roekeloosheid di hopi hende, loud noises, loud sounds. P'esei ta importante pa por ta con mei pa nos por ta consciente di nos temporada di carnaval. Awor, kico ta e biggest challenge durante e temporada di carnaval y e follow up con pa overcome e challenges? Ken ken ta bay cuminsa, ken ta bay contesta? Who will answer this question? I think I can answer. Sure, Kay. Okay. For an adult that is young adult, you could say, that has autism, one of the challenges would be the loud sounds, the many people that there is. It's very crowded and we're like everybody is on top of each other. I can think of clothes, the textures. Makeup as well. Personally, for me, that's okay. I can put glitter on my face and I would be okay. But for many other autistic people, that they don't like a lot of things on their face, sticky things. Those are the things I can think about right now. But how to overcome them? For me, in the loud sounds, I wear my headphones accompanied by an earpiece, an earplug. And sometimes even that is not, how do you say that, enough. So I take a break, I take my medication, and it's very good also to go with people that understand you and to go, not only that, but that you feel safe with them so that they allow you to take a break. And for the texture, I would say if you can wear it, it's hot, but if you can wear something cotton underneath your shirt so you feel comfortable, do it. And yeah, those are my tips. Good call, of course, the challenges and how to overcome it during the carnival season. Well, mi ta cuadra cu loke Kay a bisa sobre e sonido tambe ta mi biggest challenge. Claro, mi bisa earplugs, pero e otro challenge cu mi ta endure tabata wardamento di pa parada. So, con pa overcome, manera Kay a bisa, earplugs, headphones y mi extra advice, maybe no bay mucho tempran pa no warda hopi den parada. Paola? Si, mi ta completamente agree cu boso. Mi sa cu wardamento e ta leuk as un cultura. Nos ta sinta na banda, warda e parada pasa. Pero then again, nos tin cu warda full e parada, nos tin cu warda prome cu e parada y despues di e parada. Dus nos tin cu conta no solamente e horario di carna di e parada mes, pero tambe e waiting time. E ta importante, den mi caso mi no ta echt participa hopi lately awo, pasobra cu mi no ta wanta full keda na banda wak un parada. Dus si mi kier mane join e parada, tin biaha nos ta haci, dus ami cu mi casa nos ta manera e no ta hopi en into carnaval, dus e ta keda tin biaha cu e yu na cas, anto mi ta bay join e carnaval. Pero e ta importante, mi ta kere e decision, no? Dus como famia, como mayor, kico ta bay sucede, laga e mucha sa kico ta pasando rond. Vooral bo a bisa si bo ta biba den caya memey, dus principal cu e trailernan ta pasa cu e music, esey tambe ta aware, mi ta kere esaki tambe ta un yamado pa e trailernan ora cu nan ta displaza nan mes pa bay e parada. Pa nan konta ku ey nos no ta den e parada ainda, laga e music pa e parada, pasobra no tur hende por enjoy esaki di e manera ya ku ta espera. Pero un big challenge ta e paña, pasobra Aruba ta hopi kalor. Dus e paña mi ta rekomendá mayornan pa bisti katuna si nan ta bai trese iunan na karnaval. Ban bisa ora ku nos ta kis pa wak karnaval. Mi mes ta bai buska un lugá, mi ta warda einan, anto ora ku e parada ta den yega mi kasá ta bin ku e yu, anto e ora nos ta wak e parada, un di nos ta kis pa bai, anto e otro ta ruim op, anto e ora e yu solamente a wak e parada, anto e no por a, e no mester a warda e after i e before. Dus e ta importante pa esei. Sí, ta hopi importante sigur e vestuario. E trailersnan, sigur. Esnan tabata mira pará riba noticia, sigur KPA hunto cu CMO a pone regulations sigur pa safety di cada carnavalista pa por comply pa no haya tragedia. Esey ta echt un. Positive effect pero tin un poco poco not so good effect sigur pa e carnavalistanan nan ta poco rokeloos durante parada dus maybe mi ta kere den mi pensamento sigur pa e ta bon tempo pa por pone regulations pa pa expand regulations nan loke ta safety pa tur hende den carnaval. Ok, si mi kòrda, ok, promé ku nos kuminsá den e siguiente pregunta, nos tin dies ora mas 43 minüt. So mi tiki too quick des tin notista, pero that's ok, that's ok. Pero si, si nos a kòrda, nos, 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 nos kier a bisa saludos na un mayor ku un yu autista, ta Nina, Melissa, ta Melissa Figaroa mi ta kere, e ta esun ku a a trese su yu autista den parada. I sigur su grupo a cope ku e yu autista. Mi ta sinti hopi positivo i mi ta hopi kontento ku esei. So, awor nos ta ban pa e di kuater pregunta, ku ta e ultimo pregunta di e show di awe. Pa bosonan, kiko ta e tips pa kompartí durante karnaval? Nos ta kuminsá ku Kay den e tips pa hóbennan adulto autista pa disfrutá karnaval, Paola e tips pa mayornan i ami mes komo general tips. Kay, could you go ahead with the tips? Tips, laga mi pensa. What can I do to enjoy it for myself or for. For the for the autistic young adults who are tuning in right now. Okay. Listen to yourself, listen to your body. Do what make you have to be comfortable. If you're comfortable, you can have fun in any situation, I think. So, yeah, that that I think that would be my biggest tip. Yeah, indeed. Paola? Well, ami como mayor lo recomenda des tur mayor efo, no solamente pa e mayornan cu yunan autista, pero en general pa conoce bo yu. Des wak kico su semper mi ta hopi pro di reconoce e deseonan, e sentimentonan di bo yu, wak con e ta sinti. Anto a base di esei hasi un escogencia loke ta miho pa en general e famia. Dus pero importante pa e yu pasobra e yu tin mester well tin un forma di wak e mundo diferente. Dus respeta su deseonan, dus kico su sentimentonan ta pa loke ta e carnaval. Nos sa cu e ta un cultura hopi. Des den nos cultura carnaval ta hopi fuerte, e ta e ta influencia hopi, pero mi ta kere nos mester wanta un rato anto pensa riba e con nos yunan lo sinti si nos ta pressure nan, manda nan efo disfruta di e carnaval cu por ta e no ta asina, des semper wanta un rato, investiga. Wak e area rond, kico ta bay sucede, anto si, bo yu por cu esaki. Dus, ya, y semper tin un manera bunita di wak carnaval for di bo cas. Yes. Na e television, Yes. riba bo couch. Subi Mas bien na comfortabel laira. lo por ta. Yes. Anto, tambe esey ta un big challenge, baymento baño. Ah, ya. Mi yu no ta bay baño like everywhere. So, mester ta hopi aware di con nos ta hiba nos yunan baño pasobra tin e ta un necesidad fisiologico nos tur tin, pero den personanan autista por ta un big challenge tambe pa loke ta sitionan nobo of cosnan desconoci, lugarnan desconoci. Dus ami lo bisa respeta e sentimentonan di bo yu y asina e nos tur lo por disfruta di un carnaval bunita pa 2024. Mi ta kere mi ta di acuerdo cu loke bo bisa, Paola. Sigur e milestones, si nos si nos tabata ta bogando sigur pa mayornan cu tin informacion di nan yu autista, sigur e ta referi na e handbook cu nos tin na Fundacion disponibilidad y tambe via e leaflet nos tin tambe disponibel pa tur e preguntanan di diagnóstiko, unda di supervision, etc. Tur esaki ta den Fundashon su leaflet i guidebook di autismo. No sé si bosonan por a chime in prome ku mi bai na mi personal tips den e carnaval. Kay, would you like to add on what you say? What I said about the tips and tricks? No, what Paola said, it was very interesting. Yes. So, would you like to something to add on? I agree totally what Paola said. So, what I would let on, like for parents, I can't say much because I'm not a parent. But I Of think, course. But I think for the adults, like for the parents, you need to know your child. But for like a young adult, you need to know yourself, right? Mhm. So I guess that's how that goes together. Yes, indeed. Love your child. Stima bo yu. Sigur, di stima un autista nos ta consciente di educa, informa tur hende den e respecto di autismo y pafo di espectro. Awor, mi ta bay den mi general tips durante ta e temporada di carnaval. E tips en general ta, por semper, bebe hopi awa. Keda hydrated sigur pa bo ta hidrata pa bo ta sigur den parada y si den solo, usa sunscreen. Corda riba e two finger rule, sigur. Two finger rule, apply sunscreen everywhere, sigur, den hidden areas, asina bo ta sigur den solo y reapply every 2 hours, sigur pa bo ta safe den solo. Cuida bo oido. Tene muchanan hopi chikito na cas, bo ta tene cuenta, bou di 5 aña, no bay den carnaval y sigur busca un service pa bo por cuida bo yu, yu di bou di 5 aña for di carnaval. Bisti paña comfortabel, sigur. Obedece reglanan di polis. Manera bo sa di awak den e toetsen takeover di Cecilia Carolina, faya bo haña, ta bay ta conta pa awe y pa e paradanan den future generations sigur. Y, oh, what's going on? Ah, si. Ta kere ta e control. Pero si, nos ta consciente riba e si un caso cu carnaval ta too much, sigur busca un manera pa wak den television. System sigur ta bit complicated awe den Cool FM. Pero si, ban pa closing statements pa nos caba di stima un autista. Kay. Yes. Your closing statement? My closing statement would be, I have to think about it, Byron. No worries. While you're gonna think about it, of course, Paola, bo kier declaracion di ciere. Ok, prome cu mi haci mi declaracion di ciere, mi kier recorda nos oyentenan cu Fundacion Autismo tin pechinan. Dus e pechinan kinan lo por contribui na nos fundacion. Por haci e compranan via nos social media y ya esaki lo ta hopi leuk pa nos bisti y proteha nos mes for di solo, for di carnaval. Dus Fundacion Autismo tin esakinan disponibel. Nos lo bay pone informacion asina pa bosonan por haci e compra di esaki. Well, mi declaracion di cierre lo ta, Be happy for what you do. E mi ta kere e ta importante pa locual bo ta haci bo sa bo sa bo ta un persona feliz. Des haci locual ta haci bo feliz. Sí. Pero ora bo haci bo mes feliz wak bo no hurt otro personanan. Des haci bo mes feliz sin hurt otronan. Esey lo ta mi declaracion di cierre. Alright, danki Paola. Keina, you have no? Yes, I would say respect yourself, respect others, their boundaries, your own boundaries, be comfortable in yourself and make sure others are comfortable around you too, you know, and have fun, disfruta carnaval sanamente y inclusivamente, anto bra, that's what I would have to say, Byron. Danki Kay, danki. Bueno, nos no tin un frase di dia pa awe, pero si nos tin kere informa bosonan small businesses, cu tin negoshinan, si bosonan ta interesa pa donations y tambe sponsor of sponsorship pa loke ta nos NYC trip por haci na info at autismoaruba dot org pa bo ta sigur ta den e esfera di New York. Mas den dia son mas 52 minuut, no ke pa e system come bay take over. E show, mi ta kere bisa danki pa bo sintonia semper na Cool FM. Nos ta kere, nos ta tiki rapido awe, pero si nos ta manera klabá sigur pa no eduká i informá nos komunidat den Siman Autista. Danki pa bo sintonia semper atraves di Cool FM i mi ta bisa bosonan peace out y'all. Na februari nos ta bai tin mas informashon di New York i tambe loke ta e. E training training recap di European Solidarity Corps. Pero por aki danki pa boso sintonia semper cu FM. Te bai cu outro. Peace out y'all. Ayo.